está recurrido. Si está recurrido no firme. Claro. La gente está pasando de momento. Vamos todos. Yo creo que sí, ¿no? Tras Pontero. Pero bien. No. Póntelo el tras. Cuando lleguemos al río ya. Cuando vayamos a coger la carretera. Cuando yo te diga, cuando yo lo voy a poner. Entonces tú coges. Ahora vamos a improvisar. bien para que no me pase lo de la otra vez. Espera. Esta ruta no tiene que ver nada con la otra. Hostia, ya. Que la otra... mucho calor. La otra para mí... Llegó el track de Vamos, las chico. 7 estrellas, pero se Momento plátano. No, gracias. Cada 7 estrellas, cada... Pues sí. Es guarrería, tramo se María. pasaba Echa ahí un ahí. poquillo. Que yo creo que me lo he traído demasiado sano. Ya está, ya está. Demasiado sano, dice. Sí, una manzana de mierda ahí.
Yo me hago mi barrita. Bueno, ¿qué pasa? No quiero más. Si quieres, tengo gel, si quieres algo. ¡Vamos bien! ¿Cómo come? Si es que de El bicho, ahí donde lo veis comer, no me lo saque. Lo veis y Como si coméis. no hubiera mañana, Como si ¿eh? hubiera mañana, la veo. A partir de mayo empezaremos a meter rutas más largas. ¿Cómo te ves? Con la calor. Bueno, Lo primero que tiene que hacerse es ponerse calas. sí. Bueno. La cabra de macho cabrío, la madre que parió. El celo. Cuidado con las cabrillas que te dan. Cuidado con el de la perilla. Cuidado con el de la perilla que te zumba. Cuidado, que está en el pelo.